berbicara tentang perkahwinan Siti Aisyah dengan baginda Rasulullah, bila kita tengok daripada beberapa aspek yang saya jelaskan tadi, sama sekali tidak ada kaitan dengan apa yang dikatakan tentang pencabulan kepada anak di usia kanak-kanak, karena situasi turuh pada waktu itu adalah memberikan gambaran kelayakan, kematangan Siti Aisyah di usia tersebut untuk dinikah. Itu pun Nabi berkahwinnya, akadnya di usia 6 tahun. Bersamanya satu rumah di usia 9 tahun. Ditambah lagi bahwasanya pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah itu adalah perintah dari Allah. Bab yang berikutnya adalah mengenai pernikahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Aisyah dan kedatangan Siti Aisyah ke kota Madinah. Dan Nabi satu rumah dengan Siti Aisyah ketika berada di Madinah. Berarti kawinnya di Mekah, serumahnya di Madinah. Dan ini menjadi polemik besar. Pernikahan baginda Rasulullah dengan Siti Aisyah karena dilihat pencabulan kepada kanak-kanak karena usia Siti Aisyah waktu itu 6 tahun ketika diakad dan ketika bersama dengan Nabi di usia 9 tahun. Dianggap ini adalah tidak menghormati hak kanak-kanak oleh sebagian orang yang mengatakan demikian. An Aisyah radhiyallahu anha qalat tazawwajani an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana bintu 6 sinin. Nabi menikahi saya di usia 6 tahun. Faqadimna al-Madinata fanazalna fi Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Kemudian kami berhijrah ke Madinah dan kami tinggal atau duduk di rumah Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Macam mana pernikahan di usia 6 tahun? Yang pertama, kita perlu untuk memahami secara mendasar bahwa jangan sekali-kali kita mengukur budaya orang dengan budaya kita. Dan jangan kita mengukur tradisi orang dengan tradisi kita. Dan kita tidak boleh mengukur nataid istiqra, hasil daripada kajian mengikut lingkungan wilayah tertentu menjadi dasar dan ukuran kepada wilayah yang lain. Yang mungkin beda musim, mungkin beda cuaca, mungkin beda makanan. Yang kesemua ini mempengaruhi kepada pertumbuhan kanak-kanak pada usia-usia tertentu. Salah seorang dokter daripada US buat kajian antara orang berkulit putih dengan orang berkulit hitam. Berapakah tahap atau usia mereka ini baligh? Didapati bahwasanya kajian yang dibuat oleh dokter ini katanya kalau orang berkulit putih seawal-awalnya baligh perempuan itu 8 ke 9 tahun. Orang berkulit hitam 6 tahun. Baligh. Al-Imam Syafi'i dalam fiqh ketika membahas alamatul bulugh, tanda-tanda orang baligh bagi perempuan adalah haid di usia 9 tahun qamari. Daripada mana Imam Syafi'i membuat kesimpulan 9 tahun? Daripada kajian istiqra. Apa itu kajian istiqra? Kajian lapangan. Diambil bukti daripada perempuan-perempuan di wilayah itu, mereka itu baligh di seawal mungkin. Usia baligh mereka itu berapa? Maka didapati usia 9 tahun. Ini namanya dalil istiqra, dalil lapangan. Fahim tom? Jadi walaupun dalam hal ini sebagaimana saya katakan, bukanlah menjadi satu ketetapan wilayah tertentu dengan hasil kajian ini menjadi dasar hukum tetap bagi wilayah yang lain yang mungkin berbeza. Mungkin orang di tempat lain boleh menjadi lebih awal atau lebih akhir, bergantung kepada
makanan dan juga musim. Musim memainkan peranan juga kepada, dan makanan juga memainkan peranan kepada kematangan baik itu laki-laki atau perempuan untuk sampai kepada peringkat usia baligh. Ini yang pertama, yakni membezakan antara wilayah, khususnya kalau wilayah daerah-daerah yang panas, dia akan lebih cepat usia baligh itu. Dan yang berlaku kepada Siti Aisyah pada pernikahannya dengan Rasulullah, dia sebetulnya sebelum Nabi menikahi Siti Aisyah itu sudah pernah dirisik oleh salah seorang daripada Quraisy, namanya Mut'im ibn Jubair. Mut'im ibn Jubair. Ianya berarti agaknya lah, agaknya. Adakah waktu itu Mut'im itu akan berkahwin dengan budak-budak? Sebelum Rasulullah sudah ada yang merisik kepada Siti Aisyah, bermakna uruf waktu itu, usia seperti usia Siti Aisyah di usia pada ketika itu adalah bukan seperti apa yang kita bayangkan, umur 6 tahun masih sekolah rendah. Darjah 3 mungkin, atau darjah 1, darjah 2. Kita jangan pikir, mana boleh kawin 6 tahun. Kan ini kan masih darjah 2. Siti Aisyah hidup di zaman kita ke? Untuk dinilai darjah 1 atau darjah 2. Jadi yang bukti bahwasanya uruf atau situasi pada waktu itu pernikahan anak-anak di usia seperti itu adalah perkara yang wajar, adalah karena adanya orang sebelum Nabi pun merisik kepada Siti Aisyah untuk dinikahi. Yang ketiga, Nabi menikah kepada Siti Aisyah bukan Nabi yang datang merisik. Tetapi ada seorang perempuan yang menawarkan kepada Rasulullah agar supaya menikahi Siti Aisyah. Katanya, ya Rasulullah, ini setelah wafatnya Siti Khadijah, wahai Rasulullah, kamu tak mau berkahwin ke? Kata baginda Rasulullah, siapa yang kamu cadangkan untuk saya kahwini? Kata seorang wanita ini, saya ingat namanya Nafisah. Katanya, Aisyah. Kira-kira agaknya Nafisah ketika tawarkan Siti Aisyah kepada Nabi untuk dikahwini, layak untuk dikahwini atau tidak? Kalau tidak layak karena kanak-kanak, takkan itu perempuan akan tawarkan Siti Aisyah kepada Nabi SAW. Jadi berbicara tentang perkahwinan Siti Aisyah dengan baginda Rasulullah, bila kita tengok daripada beberapa aspek yang saya jelaskan tadi, sama sekali tidak ada kaitan dengan apa yang dikatakan tentang pencabulan kepada anak di usia kanak-kanak, karena situasi uruf pada waktu itu adalah memberikan gambaran kelayakan, kematangan Siti Aisyah di usia tersebut untuk dinikahi. Khalas, itu pun Nabi berkahwinnya akadnya di usia 6 tahun. Bersamanya satu rumah di usia 9 tahun. Dah, daripada akad tuh masih ada 3 tahun lagi untuk Nabi bersama. Dengan demikian kita dapat mendapat penerangan tentang perkahwinan Siti Aisyah dengan baginda Rasulullah. Ditambah lagi bahwasanya pernikahan Nabi dengan Siti Aisyah itu adalah perintah dari Allah. Melalui wahyu yang dibaca di sini, katanya anna Rasulullah SAW qallaha, Nabi mengatakan kepada Siti Aisyah, urituki fil manami marratain, saya diperlihatkan kamu dalam mimpi saya 2 kali. Maknanya Nabi bermimpi diperlihatkan Siti Aisyah sebanyak 2 kali. Kali yang kedua, Jibril membawa Siti Aisyah kepada Nabi SAW. Ada riwayat mengatakan 3 kali. Falhasil wahyu kepada para anbiya, mimpi kepada para anbiya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk dinisbahkan keinginan perkahwinan itu kepada Nabi daripada penjelasan yang saya jelaskan tadi adalah
bukan datang pribadi daripada Nabi. Yang pertama daripada pihak ketiga yaitu Nafisah yang menawarkan, yang kedua adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ketiga memberi gambaran bahwasanya kematangan Siti Aisyah untuk dikahwini walaupun di usia yang sangat muda. Fawu'iktu fatamazzaqa sya'ri. Maka ketika sampai di Madinah saya sakit dan rambut saya gugur. Kemudian tumbuh balik sampai kepada Jumaimah, ini kepada bahu. Menggambarkan bahwasanya keadaan Siti Aisyah di awal sampainya ke kota Madinah. Fa'atatni ummi Ruman. Kemudian saya didatangi oleh ibu saya, yaitu Ummu Ruman, ibu Siti Aisyah. Siti Aisyah ada saudara kandung dan ada saudara tiri. Ada satu ayah, satu ibu, ada yang satu ayah. Di saat Sayyidina Abu Bakar Siddiq nazak, sakit. Kemudian dipanggil Siti Aisyah. Aku berwasiat kepada kamu untuk menjaga kedua saudara lelakimu dan kedua saudara perempuanmu. Kedua saudara lelaki, Muhammad, dan juga siapa satu lagi itu? Saudara lelaki Muhammad bin Abu Bakar, dan kedua saudara perempuanmu. Kata Siti Aisyah, saudara perempuan saya cuma ada satu, yaitu Asma. Yang satu lagi mana? Katanya dalam kandungan istriku yang akan lahir nanti perempuan. Itu saudara perempuan kamu. Belum lahir lagi. Belum ada scanner lagi, belum ada. Sekarang kan boleh tahu karena scan. Tidak pun agak-agak saja, tapi sinopkan katanya lahir perempuan. Masih dalam perut ibu. Meninggal Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tak lama istrinya melahirkan anak perempuan. Sesuai dengan apa yang diberitahukan kepada Siti Aisyah. Katanya saya dibawa oleh ibu saya Ummu Ruman. Wa inni lafi urjuhatin. Saya ini sedang bermain urjuha. Apa itu urjuha? Tahu itu main ayun yang kalau ada kayu itu letakkan sesuatu yang tinggi kemudian untuk menyeimbangi kalau playground selalunya ada itu kan. Dulu pun ada macam tu. Siti Aisyah sedang bermain itu dengan kawan-kawannya, bermain urjuha. Fasarakhat ummi, ibu saya panggil saya dengan suara yang kuat, ya Aisyah, panggil. Maka Siti Aisyah mendengar panggilan ibunya yang kuat, dia pun lari selaju-lajunya. Sampailah saya ke pintu rumah dalam keadaan nafas saya macam itu. Maksudnya dia segera ketika dipanggil oleh ibunya sehingga nafasnya itu up and down. Thumma akhadat syai'an min ma'in. Kemudian saya dibawa oleh ibu saya, diambilkan air, kemudian diusapkan kepada wajah saya, kepada rambut saya, dan dimasukkan dalam rumah. Maksudnya dibersihkan terlebih dahulu. Fa'idha nisbatun minal ansari fil bait. Ternyata di rumah saya sudah ramai kaum wanita daripada wanita-wanita Ansar. Faqulna alal khair wal barakah. Tahniyah, mendapat kebaikan dan keberkatan. Wa ala khair ta'ir, dan juga nasib kamu yang baik. Siti Aisyah kabar khair, dia tak tahu apa cerita. Ternyata hari itu hari untuk dihiasi sebagai pengantin untuk dibawa kepada Rasulullah SAW. Dia sedang bermain. Kalau kita sekarang kan mandi uap dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini baru bermain daripada mana padang di situ bahwa sudah hiasi untuk simpelnya dan tidak rumitnya. Ini menggambarkan betapa hal yang mudah itu tetap dikekal mudah, jangan dipersulit.
Memang adat perlu untuk diberi perhati, tapi jangan biar mati anak jangan mati adat. Saya rasa tak elok macam tu. Anak lebih berharga kan. Faham Tom? Mudahnya cara pernikahan yang berlangsung kepada Sayyidul Khalqi Ajma'in. Oleh hada kata baginda Rasulullah SAW, pernikahan yang paling barakah adalah pernikahan yang paling mudah. yakni memudahkan mas kawinnya, memudahkan acaranya. Zaman sekarang susah. Kalau tak dibuat di gedung yang macam ni, tak nak kahwin. Wa inni la an thumma adkhalani ad-dar. Saya dibawa ke dalam rumah. Fa idza niswatu minal ansar. Kaum wanita sudah mengucapkan tahniah. Di sini digalakkan kita untuk mengucapkan tahniah kepada orang yang berkahwin. Tak kira laki-laki, tak kira perempuan. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Fa aslamatni ilaihinna. Saya diserahkan oleh ibu saya kepada wanita-wanita itu. Wanita-wanita ini adalah petugas yang untuk merawat, yang menyikat rambut, yang memberikan wangi-wangian tradisi yang ada pada ketika itu. Fa aslahna min sya'di. Maka wanita-wanita itu menghiasi saya. Falam yaru'ni illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duha, dan tidak mengejutkan saya kecuali masuknya Rasulullah di waktu duha. Di waktu duha, maknanya sedia untuk diserahkan kepada baginda Rasulullah. Akadnya sudah, masih di Mekah dulu. Ini diserahkan untuk diserahkan kepada suaminya. Fa aslamatni ilaihi, maka saya diserahkan kepadanya, yakni kepada Rasulullah. Wa ana yawma idzin bintu 9 sinin. Ketika itu saya berusia 9 tahun. Ketika itu saya berusia 9 tahun. Naam. Ungkapan yang pernah diungkapkan oleh Siti Aisyah tentang kehidupannya bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk menjawab kepada orang-orang yang mentuhma kalau Nabi ini menikahi anak-anak dan juga tidak memberikan kebebasan kepada anak-anak atau tidak menghargai usia kanak-kanak, ya kan? Dan macam-macam tuduhan. Bila kita melihat Tuhan mempunyai badan sendiri, yaitu Siti Aisyah yang dalam hal ini beliau yang dikahwini oleh Rasulullah, seharusnya beliau yang merasa susah atau tidak diberikan haknya sebagai kanak-kanak karena beliau yang terlibat dalam perkahwinan itu. Tetapi justru yang berlaku kepada Siti Aisyah kehidupan yang tak terbayangkan keindahannya mula daripada beliau berkahwin sampai Nabi wafat. Di manakah dapat kita memahami tentang pencabulan kepada kanak-kanak, sementara kanak-kanak itu sendiri yang dituduh oleh orang lain dicabuli, dia hidupnya paling bahagia. Jadi yang kena cabul siapa? Otaknya orang yang tuduh. Adapun yang terlibat di situ dia happy. Orang yang terlibat seronok. Lah awak duk sibuk pasal apa? Yang tuduh Nabi yang bukan-bukan apa? Yang kononnya nak membela kepada Siti Aisyah, yang dibela seronok dalam perkahwinan itu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Besok kalau dia komplain, besok kalau dia merasa terseksa, besok kalau dia sakit hati, besok kalau dia tak bahagia, besok kalau dia itu merana dalam perkahwinannya dengan Rasulullah, baru silahkan perjuangkan untuk membela hak kanak-kanak untuk dicabuli dalam sebagaimana didakwa. Tapi realitinya sebaliknya. Fahim Tom? Katanya meriwayatkan kepada kita, dahulu saya bermain, katanya. Ini sudah
Nabi itu meninggal dunia usia Siti Aisyah lebih kurang 18 tahun, lebih kurang 9 tahun. Nabi ya lebih kurang 18 tahun. Oh, masih muda. Pernah satu hari baginda Rasulullah melihat anak patung. Ada anak patung kuda. Dan ada sayapnya. Kemudian Nabi ketika masuk rumahnya, ada beberapa anak patung itu disembunyikan oleh Siti Aisyah. Katanya Nabi buka itu tirai, ada anak patung, ada nampak kuda, ada sayap. Anak patung lah. Kata baginda Rasulullah, ya Aisyah, ini apa? Kali ini kuda, Pak. Lalu kuda ada sayap kah? Ya Rasulullah, kamu tak tahu ke? Kudanya Nabi Sulaiman ada sayapnya. Memang dalam riwayat Israiliyat disandarkan kuda Nabi Sulaiman ada sayapnya. Tak kisahlah betul atau tak betul. Nabi tersenyum. Dalam hal ini digambarkan bagaimana kata Siti Aisyah mengatakan, kamu hendaklah menghargai usia itu pada seorang yang masih suka bermain, hargailah kepada orang yang usianya masih suka bermain untuk kamu beri kepada mereka laluan untuk bermain. yakni Siti Aisyah waktu itu di usia tersebut walaupun sudah matang tapi masih bermain juga, diberi ruang oleh Nabi SAW untuk bermain. Dalam hari raya beliau memberi ruang kepada Siti Aisyah untuk menonton atau menyaksikan persembahan. Galdimu di hari raya ada budak-budak itu buat persembahan tarian di masjid Nabi SAW. Sebagaimana dalam Sahih Bukhari dan juga Sahih Muslim, di hari raya anak-anak berzafin atau orang-orang Habasyah berzafin. Ada anak-anak yang bernyanyi. So ada zafin, ada nyanyi. Paham tom? Ada tak zafin di zaman Nabi? Ada. Ada tak menari di zaman Nabi? Ada. Ada tak orang komplain di zaman Nabi? Tak ada, zaman ini jangan ada komplain. Kos tentunya lah tarian itu yang sopan, yang dijaga dan semuanya. Tapi tidak semua tarian itu salah. Di dalam hadis diceritakan kalau ada orang-orang Habasyah berzafin, ada orang-orang Jawari, anak-anak yang mendendangkan lagu, bermakna ada nyanyian, ada tarian. Baginda Rasulullah SAW didatangi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mendengar ada tarian, ada lagu-lagu, amizmar min mazamir syaitan fi baiti Rasulillah. Kamu melakukan hal-hal daripada lagu-lagu dendangan syaitan di rumahnya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar nak cegah, nak halang karena dianggap mungkar. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Bakar, biarkan, hari ini hari raya. Dan biarkan orang-orang Yahudi tahu kalau agama kita ini bukan eksklusif, bukan jumud, bukan tidak menghargai kesenian. Macam orang yang komplain. Kesenian itu fitrah, berhibur itu fitrah. Cuma biarlah hiburan itu tidak melepasi batasan adab dan sopan santun. Kita tidak boleh untuk mengatakan silahkan berhibur tanpa sempadan. Tidak juga. Tidak juga mengatakan jangan berhibur, tidak juga. Ini tidak melampau dalam berlebihan dan juga tidak melampau dalam dalam kekerasan. Dihargai arti hiburan. Paham tom? Dalam perkawinan di zaman Nabi SAW ada satu kerabat Siti Aisyah berkahwin. Kata baginda Rasulullah, wahai Aisyah, itu mana grup yang suka menyanyi itu? Maknanya ada grup yang memang mereka itu tugasnya atau pekerjaannya mendendangkan lagu-lagu di hari-hari kegembiraan. Panggil mereka, kata Nabi SAW. Nabi sendiri yang suruh panggil di hari kegembiraan. Gal istiharkan pernikahan itu di masjid dan pukullah kompang, kata Nabi SAW. Tak menghargai kepada musik.
tidak menghargai kepada kesenian. Manusia ini dengan seni adalah cocok dengan fitrahnya. Oleh sebab itu bila mendengarkan lagu-lagu yang indah, mereka akan tersentuh dan fokus untuk nak mendengarkan. Di antara firman Allah Subhanahu wa taala, ja'ilul malaikata uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah menjadikan malaikat dengan 2 sayap, 3 sayap, dan 4 sayap. Dan Allah menambahkan daripada ciptaannya sesuai dengan kehendak Allah. Dalam bacaan yang lain, yazidu fil halqi ma yasha. Dan Allah menjadikan fil halq. Halq itu tenggorokan. Apa yang ada tenggorokan? Suara yang indah. Gal ada seorang itu namanya Allah, siapa namanya? La ilaha illallah Rasulullah. Ukasyah wa ila Anjasyah. Anjasyah saya ingat namanya. Anjasyah ini punya suara indah. Satu hari dia bawa onta dan dinaiki oleh istrinya ke wa ila siapa? Walhasil perempuan yang naik di atas onta. Onta ini bila slow dalam berjalan, itu ada lagu-lagu tertentu dengan suara-suara dan nada-nada tertentu yang boleh memberi kesan kepada onta untuk semangat. Onta terkesan dengan lagu. Maka Anjasyah ini memainkan lagu supaya ontanya itu semangat dalam berjalan. Maka onta pun semangat laju. Sementara yang dibawa perempuan. Kata baginda Rasulullah, ya Anjasyah rifqan bil qawarir. Hai Anjasyah, kalau kamu bawa perempuan, berhati-hati. Jangan sampai onta kamu itu terlalu laju, karena perempuan itu badannya lemah, yang boleh membahayakan kepada perempuan karena kelajuan si onta. Rifqan bil qawarir. Lemah lembutlah, berhati-hatilah kamu. Yani, kenapa ditegur demikian? Sebab Anjasyah memainkan lagu untuk ontanya laju. Onta terkesan dengan lagu. Salah seorang sahabat Nabi mempunyai suara yang indah, namanya Abu Musa al-Ash'ari. Katanya, laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Hai Abu Musa, kamu telah diberi oleh Allah keindahan suara seperti mana keindahan suara Nabi Daud. Salah satu keistimewaan yang ada pada Nabi Daud, indah suara. Kalau baca kitab Zabur, burung pun hinggap untuk mendengar. Indahnya suara. Syahim Tom, orang-orang yang dia selektif dalam lagu. Oh, kalau sudah kena lagu yang masuk dalam hati, ya salam, dia kata macam tu. Yang lain tak rasa. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Musa, laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Satu hari Abu Musa ini baca Quran di rumahnya dengan nada lagu yang begitu indah. Maka Nabi duduk dengar. Esok dibagi tahu. Semalam aku dengar engkau punya bacaan indah. Kata Abu Musa, ya Rasulullah, kalau aku tahu kamu dengar semalam, aku akan tunjuk yang lebih indah lagi pada suara. Faham Tom? Jadi keindahan suara itu bahagian daripada anugerah. Hanya digunakan kepada hal-hal yang bermanfaat juga, bukan hal-hal yang melalaikan. Faham Tom? Kata baginda Rasulullah, ketika ini budak-budak sedang bermain lagu dan orang-orang Habasyah sedang menari, baginda menawarkan kepada Siti Aisyah, Aisyah, kamu nak tengok ke? Nak tengok apa? Nak tengok persembahan tarian. Bukan cuma orang itu menari. Nabi offer kepada si nak tengok, jom. Tengok persembahan. Katanya, ya aku nak tengok. Katanya, aku berdiri di belakang Rasulullah, diletakkan alat yang agak tinggi untuk Siti Aisyah berdiri bertepatan dengan pundak atau bahu Nabi SAW. Katanya, wa khaddi ala khaddih. Pipi aku dekat dengan pipi beliau.
Mana itu yang tuduh pencabulan, kan, mana bagi tahu ini tak hormat, tak menghargai usia kanak-kanak. Tak baca ke cerita ni. Ini yang cerita tuan punya badan sendiri, Siti Aisyah. Kalau khaddi ala khaddih. Kalau itu momen yang paling indah. Kata Siti Aisyah menggambarkan kebersamaan dengan Rasulullah, tengok persembahan. Nabi ada masa untuk nak tengok persembahan. Bukankah beliau tu Nabi, Rasul, sibuk dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada masa untuk tengok persembahan tarian dan juga budak-budak sedang buat persembahan. Tak kaku, tidak jumud, tidak eksklusif. Katanya, baginda mengatakan, cukup ke? Gal belum. Ditanya kepada istrinya, cukup ke? Gal belum. Kata Siti Aisyah, walaupun aku dah bosan dah. Tapi untuk aku tunjuk kepada istri-istri yang lain, macam mana aku dilayan oleh Rasulullah. Dia pun nak tunjuk juga. Biasalah kalau sudah lebih daripada satu ni kan saling bersaing satu dengan yang lain. Yang berpengalaman tahulah. Saya belum, cuman orang ceritalah. Falhasil, dilayan oleh Nabi SAW sedemikian rupa. Faham tak? Ini semua jawaban secara langsung atau tidak kepada orang-orang mentuhmah itu. Macam mana kebahagiaan yang dilalui oleh Siti Aisyah dalam kehidupannya bersama dengan Rasulullah SAW. Sampailah terakhir, kata Siti Aisyah, selagi aku belum turun, selagi itu dia berdiri. Sebagian daripada suami tunggu istrinya turun daripada rumah, lambat sikit, hon. Banyak kali. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada kehidupan Rasulullah teladan yang baik. Faham tak? Wallahu ta'ala alam bisawab. Hadis yang berikutnya panjang lebar berkenaan dengan hijrah Rasulullah bersama dengan Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, ayah kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah digelari As-Siddiqah. As-Siddiqah bintu As-Siddiq. As-Siddiqah bintu As-Siddiq. Setelah wafatnya Rasulullah, rumah Siti Aisyah menjadi tumpuan kepada kaum muslimin waktu itu untuk bertanya kepada Siti Aisyah apa yang berlaku di rumah bersama dengan Rasulullah. Karena kaum muslimin banyak mengetahui hal ehwal Rasulullah ketika di luar. Karena kaum muslimin bersama dengan Rasulullah. Tapi dalam rumah siapa yang tahu? Istri-istrinya. Dan yang banyak menceritakan tentang kehidupan Rasulullah di dalam rumahnya itu adalah Siti Aisyah. Sebabkan banyak pengalaman baginda dengan Rasulullah dengan Siti Aisyah, maka diceritakan. Termasuk menceritakan tentang kemuliaan Siti Khadijah di mata Rasulullah yang Siti Aisyah sendiri cemburu. Orang itu kalau cemburu dengan orang lain, sukar nak menceritakan kebaikan orang yang dia cemburu kepadanya. Tapi ini Siti Aisyah, dia sendiri yang cerita tentang kemuliaan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha, walaupun beliau cemburu kepada Siti Khadijah. Artinya apa? Insaf. Dididik oleh Nabi untuk berkata yang benar walaupun ianya tidak dalam perasaannya cemburu kepada Siti Khadijah. Tapi ini ilmu. Ini hak, ini adab yang ada kepada Rasulullah dan diceritakan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Mudah-mudahan majelis ini memberikan keberkatan kepada kita dan untuk memberikan teladan dalam kehidupan rumah tangga Rasulullah SAW untuk dapat kita meneladani di rumah tangga kita. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarganya dan aku adalah orang yang paling baik ke atas ahli keluarga aku. Demikian sabda Rasulullah.